Ynys Enlli yw hon, 2 kilometr oddi ar arfordir Gogledd Cymru. Mae'r ynys yn rhan o ardal gadwraeth arbennig Pen Llŷn a'r Sarnau. Mae'r dyfroedd wedi diogelu gan ei bod yn darparu cynefin holl bwysig ar gyfer y bywyd gwyllt. Hoffem fynd â chi ar ymweliad byr ar ynys i ddangos rhai o'r anifeiliaid rydyn ni'n ei astudio trwy Prosiect Mamaliaid Morol Enlli. Mae'r hydref yn gyfnod prysur i forloi llwyd ar yr ynys. Mae mwy na 200 o forloi yn ymgasglu i baratoi ar gyfer y tymor geni. Mae'r llo yma ond ychydig oriau oed, yn dal i fod yn felyn ar ôl dod o fol ei fam. Mae ei llaeth yn 60% braster ac mae'r lloi yn tyfu'n gyflym gan ennill 10 kilogram yr wythnos. Mae Sniff yn dweud wrth y fam mae ei llo hi ydy hon. Ni fydd y fam yn bwydo'i hun o gwbl yn ystod y cyfnod hwn a byddai yn colli 40% o bwysau ei chorff. Mewn dim ond 2 wythnos mae pwysau'r llo yn fwy na threblu ac mae'r fam yn ei gadael i ymdopi ar ei pennau hunain. Fydd hi ddim yn hir cyn bod y llo yn cychwyn allan i'r môr hefyd, yn annibynnol. Mae nifer y morloi llwyd wedi bod yn cynyddu'n raddol ar yr ynys. Mae staff o Gronfa Enlli wedi bod yn ei monitro ers talwm. Mae mwy na 60 o loi'n cael ei geni yma bob blwyddyn. Gwaethaf y cynnydd hwn yn y boblogaeth ar yr ynys, efallai bod ei cynefin sydd ar gael yn fyd-eang yn diflannu. Mae mwy na hanner poblogaeth o forloi llwyd y byd i'w cael yn ynysoedd Prydain, felly mae diogelu ei cynefinoedd yma'n holl bwysig i'r rhywogaeth. Gellir adnabod morloi unigol drwy batrymau unigryw ar ei blew, ac rydym yn catalogio pob anifail a'i cynefin ar Ynys Enlli i ddeall yn well yr hyn sydd ei angen arnynt i ffynnu. Oddi ar lannau yr ynys, efallai byddwch yn ddigon lwcus i weld fflachfin dolffin yn torri ar wyneb y dŵr. Gellir gweld amrywiaeth o rywogaethau, megis llam hudydd, dolffin cyffredin a dolffin trwyn botel yn mynd heibio. Ond un mamolyn môr sy'n gwneud splash mawr yw'r dolffin riso. Rhwng mis Mai a mis Hydref, gellir ei gweld mewn podiau chwaraeus yn symud drwy'r ceryntau cryf sy'n bresennol yn y dyfroedd o amgylch yr ynys. Mae ei pennau siap pybyr yn ei gwneud yn hawdd i wahaniaethu wrth y dolffiniaid eraill, ac wrth iddynt heneiddio, maent yn magu patrwm o greithiau unigryw. Ar draws y byd, mae dosbarthiad eang i'r dolffin riso, ond nid ydym yn gwybod llawer am ei hymddygiad, gan ei bod yn ffafrio dyfroedd dwfn sy'n ei gwneud anodd iawn ei hastudio. Ynys Enlli yw un o'r llefydd prin lle maen nhw'n aml yn dod yn agos at y lan, sy'n golygu ei bod yn le delfrydol i ddysgu mwy amdanynt. Mae gan y pod mawr yma sawl llo yn ei cwmni, sy'n dangos y gall yr ardal fod yn bwysig ar gyfer magu ifanc. Mae staff y Gronfa adar wedi bod yn ychwanegu ffotograffau a dynwyd o'r tir ac o gychod at gatalog cynyddol o ddelweddau ers blynyddoedd. Dechreuon ni brosiect yn 2021 gan ddefnyddio ffotograffaeth awyr i adnabod dolffiniaid unigol trwy'r creithau unigryw ar ei asgell dorsal. Gyda chymorth cyllid gan Llywodaeth Cymru, rydyn ni wedi gallu rhoi'r prosiect ar waith yn llawn gwylio môr dros 4 mis o'r flwyddyn. Drwy rannu data gydag astudiaethau eraill, rydyn ni'n datblygu gwell dealltwriaeth o'r dolffiniaid riso sydd yn galluogi ni ddysgu sut i'w amddiffyn nhw a'r dyfroedd maent yn ei defnyddio. Os hoffech chi ddysgu mwy am Prosiect Mamaliaid Morol Enlli a Gronfa Enlli, dilynwch ein cyfryngau cymdeithasol. Byddwn nhw'n rhannu diweddariadau a gwybodaeth ar sut y gallwch helpu.